Hello. Wplabobihocdw24.14. Shwd i chi. Track 3 Quincy i ddechrau'r rhaglen. Neu'r sioe. A'i sioe yw e? Neu brofiad. Jyst i grynhoi fy anallu i feimio a chyfleu neges, byddwn ni'n gwrando ar ganeuon unigol ar hap a fyne'n ddall wrth ei dewis nhw, mwyn i fi gael ymateb iddyn nhw. Cariwch mlaen i fwynhau Quincy. Croeso'r rhaglen, gwnewn ni ddechrau gyda The Blue Nile, can ar hap o'r album High, ddath allan yn 1997. Ydw i'n iawn? Na, 2004, pwy fydde'n meddwl? Peace at Last ddath allan yn 2007, cos doedden nhw'n rhyddhau album bob ni ddim yn gallu dewis random. Mae ni ddewis can sydd ar hap, dim y gan gyntaf.
sober and stayed clean. Pickups in the wild prairies, shadows dancing in between. Girl leans on the jukebox in a pair of old blue jeans. Says I live here but I don't really live anywhere. Because of Toledo. Tuesday it's raining and I'm pulling on my shoes. I guess I quit believing in the early morning news. As a boy orders coffee and he settles down to think how the woman that you love sometimes are the water that you drink. Then another faded waitress dressed in pink cries for Toledo. Lipstick and the cocaine traces, one face in a thousand faces. I stumble through so many places because of Toledo. Because of Toledo, the highway looks so thin. I see another motel sign. I think of pulling in. Write your name upon the mirror there. The only secret that I know. But I guess that I'd be only chasing rainbows. Back to Toledo. I think I'll go. Grandad Wplabobihocdw baby, dyna the Blue Nile yn canu Because of Toledo. A bron i fi stopio'r fideo oherwydd does dim byd gwath na mynd yn fewnblyg. So, sut dwi'n mynd i achub y fideo yma nawr? Mewnblyg, medda fi? Be dwi'n neud yn siarad efo cyfrifiadur o ddifri calon? Pam ydw i'n neud hwn? Pam? Be di'r pwynt yn neud hwn? Mae cymdogion wedi tynnu lawr yr goleuadau na dolig tu allan i'w tŷ nhw. Ydy yn amser i ni dynnu'r goeden i lawr. Y chweched mae fod i gael ei dynnu lawr, ynde? So mae'n cael ei dynnu lawr y fori. Dydd Sadwrn i'w fori. Heddiw nawr ar Wplabobihocdw rydyn ni'n mynd i be dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni'n mynd i chwilio ar we am bwy sy'n chwarae pêl-droed heno a fori. So sut mae'n neud hwnna? Dwi'n mynd i glicio ar hwnna fyna a dwi'n mynd i teipio mewn hwnna fyna a
Dwi'n mynd i fynd i fyna, a dwi'n mynd i gael y canlyniadau'n syth. FA Cup. Heno. Tottenham yn erbyn Burnley, Fulham yn erbyn Rotherham, a Brentford yn erbyn Wolves. Nawr te, pa gemau fydd ar teledu? Tottenham Burnley dwi'n styried, ie. Bydd Ben Davies yn chwarae. Bydd Brennan Johnson yn chwarae. Bydd... Beth di enw e? Full-back Burnley. Connor Roberts yn chwarae. Siŵr o fod. Dwi'n rhagweld fydd y gêm yna, Tottenham yn erbyn Burnley. Bydd Tottenham yn sgorio 5, bydd Burnley yn sgorio 2. Okay? So Tottenham 5, Burnley 2. Fulham yn erbyn Rotherham, 6-0 i Fulham. A bydd y Cymro, nid Hunter yw ei enw e, y Cymro sy'n chwarae i Fulham yw Wilson, Harry Wilson. Bydd Harry Wilson yn sgorio 1 gol. Brentford yn erbyn Wolves 0-0 a eif hwnna i giciau o'r smotyn. Okay. Yn y cyfamser, mae MacArthur yn the Australian A-League yn chwarae Newcastle Jets a'r sgôr ar ddiwedd y gêm yw 1-1. Pan o'n i'n fach, oedd mam a dad yn darllen The Sunday Express, a roedd diwyg, dwi wedi dweud hwnna rhyw Wpla o'r blaen, roedd diwyg yr canlyniadau pêl-droed yn anhygol. Oedd gymaint o ddata i'w ddadansoddi. O'n i'n cofio pob gêm, be oedd sgôr pob gêm. Rwy'n gofyn prawf i fi, o'n i'n gallu cofio nhw syth. Nawr te, dwi'n newydd sgrolio lawr a welswch chi fy ymateb do. Nawr, dwi'n Mrs P a fi ddim yn gwylio llawer o dyledu efo'n gilydd. I ddweud y gwir, anaml iawn. Ond neithiwr dechreuais i wylio The Traitors. Ac es hi fy signo mewn. Beth sydd gen i ddweud am beth a welesi? Wel, ar ôl y gân nesaf, mi wna'i nodiadau ar fy llyfr. Ar ôl y gân nesaf, mi fydda i yn dweud wrthych chi beth sylwais i. Okay? Dwi ddim yn broffesiynol na dim byd, dwi ddim yn seicolegydd na dim byd fel na. Dihiryn wyf, ond mae rhaid i fi ofalu am fy lles. So dyma Ben Howard. Roswch, random. Na de, stori tu ôl i hon yw random. Allai'n cael can gyntaf na'n ffyrus, can 4 eto. So, mae Ollie, y gyrwr o Tesco, sy'n dod â bwyd yma ambell dro, yn achlysirol iawn, yn hoffi gweno. Sgwennes i gan fyrfyfyr amdano fe. Mae e'n dod o North of England rhywle. Neu rhywle. Dwi'n yn gwybod o le mae'n dod. Ath ei Gernyw a welodd e gweno yn canu mewn gig ar lan y môr, dwi'n meddwl. A wedes i pwy arall wyt ti'n hoffi? A wedodd e Ben Howard. Mae dad yn gwneud yr union beth dwi'n neud, sef cyfansoddi caneuon byrfyfyr yn fyw ac yn rhoi nhw ar y gyfrifiadur. A mae yn dilyn ni. He actually follows me. I should have said that in English, shouldn't I? I do apologise, Ollie. Ollie, how are you doing? I've just said your dad's a singer. I've just said you saw Gweno in Cornwall. And this is Ben Howard for you, track 4 from the album I had from the charity shop. It's called Every Kingdom. This song is called Everything. Ydw i dal yn recordio? Ydw i dal yn recordio? Ydw, diolch beth.
true acoustic artist is about to perform. Wow. Flash. And the birds still sing outside these windows where we sat together like nothing ever happened here. Or the White House on the hill, black clouds of weather, and the church spire over the river. She still sits there, warm in the evening glow. But you don't care about these scenes I treasure, about these west winds. I know. Seems everything around here stays like stone. Seems it's about time, darling, about time we let this all go. 'Cause everything will start again anew. 'Cause everything just goes that way, my friend. And every king who knows it to be true that every kingdom must one day come to an end. The sun is maybe long gone, or lost to these memories we found. But she'll be here when it's all done, when our bodies are laying beneath the ground. Seems everything that goes around comes around here. Seems everything that stays here. Ydych chi'n meddwl bydd y gan ma yn cael ei dynnu oddi ar y rhaglen? Ydy e'n seren enfawr? O'n i'n dweud wrth beth ti'n galw Ollie bod Sam what's his name, Ben Howard, Ollie Mae'r a tua 10 o artistiaid, allai'm cofio henwa nhw'n anffodus, maen nhw jyst yn swnio mor debyg, a mae yn amhosibl i rwy'n fel fi sydd ddim yn ynglwm ar we poblogaidd i gydnabod. Ond dwi'n falch bod Ollie wedi dweud wrtho fi am hwn. Thank you, Ollie, for telling me about this guy, because he obviously is an artist. He's an artist. So mae'r gitar mor... Mae'n atgoffa fi o y boi ma. Fe. Neu roi ymlaen nawr, jyst er mwyn I chi weld. Ma'n be dwi'n sôn. So, ydych chi'n meddwl bydd Ben Howard cwmni Ben Howard yn tynnu'r gan fel ddigwyddodd I James Blunt yn y rhaglen bore yma. Gan bod fi ar fy ngwyliau, dwi'n gwneud 2 rhaglen. Penblwydd hapus hwyr Tom. Mae hwn chydig yn ddigalon ar un lefel, ond mae yna chill out da ar ochr arall, y pendulum. That's bonkers, isn't it? Pam dwi wedi cymryd hwn yn ôl oddi wrth Tom?
Typical. Beth sy'n bod nhw. So dyma'r gan o'r gaeaf. A newn ni roi random. Dyma'r enw yw... Be ydi enw e? Jon Freeman. Hold on. Lle mae'r... Right, dyna fe. Yeah, chydig o... Okay, hold on, wait. Oh, come on. Money, random, can pimp. The moon is a magnet. Oh, pidwch a dechrau. Fwrdd ni. Remember me before I learned to run at the kissing tree, before I learned my guns. We were 17 years young. I am still running, I am still running. I had no idea the pain would be this strong. I had no idea the fight would last this long. In my darkest fears, the rights become the wrongs. I am still running, I am still running, I am still running, I am still running. Build me a home inside your scars. Build me a home inside your song. Build me a home inside your open arms. The only place I ever will belong. Wow, can wych iawn. Dwi heb wrando ar yr album yma gymaint a hynny. O'n i'n fan enfawr o Switchfoot tua 15 mlynedd yn ôl. A mwy, 20 mlynedd yn ôl. So, right. Be di enw'r gan yma yn gyntaf? Na beth sydd eisiau fi sefydlu. So, pa CD yw hwn? Dear, dwi ddim yn deall. Mae yna 2 dymor, Fall and Winter sydd ar hwn, track rhif 5. Right, okay. Mae hwnna yn dweud pa CD yw hwn. O, boes bach. Allan cael y CD allan. Rwchwch, allan cael y mas. Mani, mae'n dechrau agor. O, boes bach, mani. So Fall yw hwn. So nid Moon is a Magnet yw hwn. Ond I am still running nawr. O'n i'n gyfarwydd, o'n i wedi clywed y teitl y gan na ganddo fe. Sawl gwaith. A dwi'n meddwl bod ni wedi dewis un o'r gyreion. I am still running, I am still running. Build me a home inside your scars. Build me a home inside your song. Build me a home inside your open arms. The only place I ever will belong. Build me a home
inside your scars. Build me a home inside your song. Build me a home inside your open arms. The only place I ever will belong. The only place I ever will belong. Inside your open arms. The only place I ever will belong. Okay. So, o'r album Fall and Winter by Jon Freeman, canwr Switchfoot, ond mae ar ben ei hun fyna gyda ffrindiau eraill. Mae ganddo fe ddau, dath rhain allan, dwi'n meddwl yn, dim clem dy fi. A mae'n rhy dywyll i fi edrych. Na i ni edrych ar y dyddiad. Llan ffeindio. Ydw, dwi yn gallu ffeindio fe. Dwi yn ddiddorol iawn yn ni. 2008. Mae'n fach. Mae'n print bach. Beth arall? Traitors. Na te. Dechreuais i gwylio fe ddoi, ond ni erioed wedi gwylio fe'r blaen. Dwi ddim yn gwylio llawer o dyledu. Braidd dim. A beth, dwi wedi sgwennu 5 gair i lawr. Sef y delweddau ar naws dieflig, arswydus, gothig, ac yn y blaen. Popeth yn iawn. Don't panic, Bobs. Wedyn oedd rhyw sgwrs rhwng yr cystadleuwyr. Merch yn dweud, I'm a Christian. A wedodd dyn, blah, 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 you reference to God. He, medde'r y Christian, I wonder, nath hi ddweud, I wonder if he's, if he's a viewer, neu rhywbeth fel yna, whether he knows what's going on this programme. A wedodd y dyn arall, or maybe she knows. Oh yes, of course. A just yn ddiddorol iawn, fel oedd y rhaglen wedi ei olygu, yr sgyrsiau bach a'r golygfeydd, bod nhw wedi cynnwys y fath yna o sgwrs yn y rhaglen. Sydd jyst yn atgyfnerthu pam dwi ddim yn gwylio teli gymaint ag o'n i arfer gwneud. Mae'r seicoleg wedyn yr ynglyn â, dwi wedi chwarae'r gêm Murder in the Dark, neu beth bynnag yw yna. Neu beth yw enw e? Mafia, o'n i efo chwarae fe, efo pobl capel ar y gwarsill. So wedi chwarae fe ers amser. Ar y cael gymaint o hwyl. Ond mae seicoleg y peth o bobl yn dilyn yn y golygfeydd lle mae pobl yn gorfod dewis un person o gwmpas y bwrdd i ymadael â nhw oherwydd bod nhw'n meddwl mai y bradwr yw e. Oedd e jyst yn ddiddorol iawn gweld sut mae'n adlewyrchu cymdeithas. Sut mae pobl yn cael ei dylanwadu. Mae pobl mor fregus yn dydyn. Da ni mor fregus. Dwi'n cael fy dylanwadu gan ddyn Tesco mewn fan yn dweud fi bod rhaid I fi wrando ar Ben Howard. Dwi'n falch bod fi wedi. Wedyn, cwestiynau ar Traitors neithiwr. Pa un ohonoch chi, pa un o'r cystadleuwyr sy'n fwy o tebygol I gredu mewn cynllwynion cysyniadau cynllwynion? A pa un sy'n fwy tebygol o fod yn ddafad? Wel, medde fi. Sôn am rhoi a bwyd o flaen y bobs. A bobs yn
dweud dim. Anwybyddu'r holl beth. Ond dyma fi nawr yn dweud wrth chi. Diddorol yn te. Amser am ragor o ganeuon. Dwi'n awchu i glywed Supertramp. Gall hon fynd yn wael iawn, neu mi allu fe fod yn ddiddorol, stwff dwi heb glywed, dwi ddim yn gwybod pa un dwi'n mynd i ddewis. Casgliad aml gyfranol o'i goreion yw e. Dwi wedi dewis yr un coch, beth bynnag yw arwyddocad hynny, a dwi'n mynd i wasgu, na i ddyrth chi beth yw arwyddocad yna, pan fydd y random thing ma'n gweithio. Ydy random yn gweithio? Come on now, random. Ydy rhif 2. Oh, wel. Geith hwn i dynnu oddi ar y rhaglen gneif. When I was young, it seemed that life was so wonderful, a miracle. Oh, it was beautiful, magical, and all the birds in the trees they be singing so happily. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. Newydd gymharu rhain nawr, maen nhw'n debyg. And they sent me away to teach me how to be sensible, logical. OK. Chi gyd yn gyfarwydd â hwnna. Un o fy hoff senglau erioed. Pan o'n i'n 14. A oedd yn neud i fi grio. Mae e'n neud i chi grio. Sy'n mynd â ni nôl at y seicoleg a'r dylanwad sydd gan gelfyddyd a chyfryngau torfol a theledu a radio a'r gymdeithas ac unigolion o fewn gymdeithas. Be ni'n mynd i wneud? Ydyn ni'n gorfod dileu cerddoriaeth? Na. Ydyn ni'n ymwybodol o sut mae'n effeithio arno ni? Ydyn. Dyna'r ateb. Yn gryno yw da iawn. Oh, responsible, practical, and then they show me a world where I could be so dependable, oh clinical, oh intellectual, cynical. There are times when all the world is still, a question from too deep for such a simple mind. Won't you please tell me what's so wrong? I know it sounds absurd. Please tell me who I am. Neithiwr Young Knives yn gofyn, who are you? Roger fan hyn yn gofyn, please tell me who I am. Wel, wrth bwy wyt ti'n gofyn? Os wyt ti'n gofyn i the traitors sydd yn cael ei arddangos i ddangos, o'n i'n gweld wynebau pobl pan wedson nhw I enjoy being evil. Oedd wynebau pobl yn actio falle, ond na. Mae'r gynulleidfa hefyd yn rhan o'r theatr. Nhw yw'r gynulleidfa. A dyna pam dwi ddim yn gwylio teledu rhyw lawer nawr. Oh, dear. Ond dwi'n mynd i wylio fy heno gyda Mrs P. Mwyn, wel, byddai'n recordio can fori amdano fe. O'r enw y Bradwyr. Sgwennu hwnna lawr nawr. Diolch yn fawr am wrando. Peter Gabriel tro nesa. Diolch.